Городской bolnica bette bir jaqsı kvartira bar. Úshinshi etaj, eki xana, 74 metr kvadrat. Derlik úsh xana desek te boladı. Asxananı mına bir balkonǵa kóshirip jibere qoysaq boldı, úy dım jaqsı, keń, úsh xanalı úyge aylanadı, qaladı. 1 metr kvadratı aytılıwınıń ózine 6 millionnan, 444 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Qaytqanı, keliskeni menen jaqsı bir orınlarǵa barıp qaladı. Layk basıp, doslarımızǵa jiberip qoysaq bolatuǵın kvartiralardıń biri. Ózińiz qálegendey etip remontlap alıw, bul kvartiranıń birinshi jasawshısı bolıw imkaniyatı sizge kelip turıptı. 93 kodı menen 099 82 28 nomerine baylanısıp satıp alasız. Xosh, saw-salamat bolıńız.